Best for soil, kompost, praktiline teave. Hallo. Tere, minu nimi on Alfred Grand. See Best for Soili video kirjeldab teile nii komposti üldist määratlust kui ka komposti tüüpe. Samuti saate vaadata, millised on kompostide kasutamise eelised ja milliste väljakutsetega võid komposti kasutamisel kokku puutuda. Video lõpus leiate nende teemade kohta lisateavet. Palun kaaluge ka teiste Best for Soil videode vaatamist komposti ja muude mulla tervisega seotud teemadel. Kompostitud orgaaniline aine on toode, mis tekib orgaanilise aine lagundamisel aeroobsetes tingimustes mikroobide poolt. Sõltuvalt kompostimise meetodist, töösuurusest, intensiivsusest ja sisendmaterjalist võib toota erineva kvaliteediga komposte. Termofiilne kompost, mida nimetatakse ka kuumkõdunenud kompostiks, on kompostitoodete kõige levinum tüüp. Seda saab toota erinevas mahus, alates väikestest hunnikutest, mida pööratakse käsitsi või traktori abil, kuni isegi iseliikuvate tööstuslike komposteerimismeetoditeni. Termofiilne kompost saavutab kogu hunnikus paari päeva jooksul temperatuuri 60-65 kraadi. Need temperatuurid tagavad umbrohuseemnete ja patogeenide hävimise või deaktiveerimise kompostis. Vermikompostimine ehk vihmaussi kompostimine on kõige loomulikum kompostimisprotsess. See hõlmab spetsiaalseid vihmausse, näiteks Eisenia fetida. Selle protsessi käigus on oluline mitte ületada temperatuuri 35 kraadi. Vastasel juhul võivad vihmaussid hukkuda. Vermikompostis esineb mikroobide mitmekesisus ja seda peetakse tõhusaks mõnede patogeenide tõrjumiseks, kuid see ei tapa ega deaktiveeri umbrohuseemneid. Seetõttu soovitatakse suuremahulises tootmises termofiilse kompostimise ja vermikompostimise kombinatsiooni. Praktikas kasutatakse ka teisi kompostimismeetodeid, näiteks põllul kompostimine või klamber kompostimine. Definitsiooni järgi toimub kompostimine alati hapniku mõjul, seetõttu ei ole anaeroobsetes tingimustes kasutatavad meetodid kompostimine, vaid fermentatsiooni meetodid. Intensiivse mullaharimise ja muude mullaharimise võtete tõttu on meie muldade orgaanilise aine sisaldus viimase sajandi jooksul dramaatiliselt vähenenud. Komposti kasutamine võib mulla orgaanilise aine sisaldust märkimisväärselt suurendada. Pinnase orgaanilise aine sisalduse vähenemine, sagedane mullaharimine, pestitsiidide ja mineraalväetiste kasutamine on vähendanud mikroobide mitmekesisust. Kompost ei ole ainult vahend mikroobide mitmekesistamiseks, vaid ka mulla mikroobide toit ja elukeskkond. Keemiliste toitainete nagu lämmastiku, fosfori ja kaaliumi pikaajaline ja pidev kasutamine on põhjustanud viljakuse vähenemist. Kompost ei sisalda mitte ainult peamisi toiteaineid, vaid ka mikroelemente ja elusorganisme, mis on võimelised mobiliseerima fikseeritud toiteaineid mullast. Bioloogiline mitmekesisus on looduse peamine vahend teatud liikide domineerimise vastu võitlemisel. Põllumehe ja tootjana saate komposti ära kasutada, et oma muldadesse tagasi tuua bioloogiline mitmekesisus ja seeläbi maha suruda mulla kaudu levivaid haigusi. Millised on komposti tootmisel ja kasutamisel peamised väljakutsed? Kompost või isegi komposti valmistamiseks vajalikud ressursid pole alati saadaval. See probleem laieneb ka komposti tootmise ja levitamise tehnoloogiale. Sõltuvalt piirkonnast tuleb arvestada erinevate komposti tootmise ja kasutamise regulatsioonidega. Samuti säilib risk koos kompostiga pinnasesse tuua reoaineid või raskmetalle. Kui soovite rohkem infot kompostimise kohta, siis vaadake julgelt Best for Soil kodulehele, kust leiate selle kohta täiendavat teavet.